kapintasan, ta naglabasit day tarupam. Iday mo, anaahitan, sino katam pinaugedam. Buok mo anakulayan, pintas nga aglaplapusanan. Tidakas nahan nga nila kay mo, tiin ka isagsaganaan. Met nga tay makibibiyang, no isuti pagragsakam. Uray pa'y amin ken kakit na yunam, sa ngulikod pa ekstensyonam. Angem ko may sardeng mo kuman, talakay mo alipliputam. Ta isuti na nga klon kanyam, idi bardang isit kapailang. Ay maulawak sa wen, maulawak sa Mildred. Jakmeten mataro san tigtignay mo analimed Mildred. Unak no tay ka den nam nga asawa tiin ka ipatpateg. At talagarod ken kandi ka payla amarmarnek. Maulawak sa Mildred. Jakmeten mataro san tigtignay mo analimed Mildred. Unak nutay ka den nam nga asawa tiin ka ipatpateg. At dalagarod ken kandi ka payla amarmarnek. Si kantay ka baknangan, tiladat pagpalpala ilangam. 24 oras ka nga online, puro selfie kargana ta timeline. Kasano nga tamit tay pamilyam, dimpay pulos ang mapagserbiyan. Kasta lang arudan iti ubram, balang kantis kanto pailang. Manang kuwad dapay oras mo, at anangin day tabiyag mo. Maan-anuno nangisit kudil mo, wenno narasay takid kiday mo. Inapateg may satlakay mo, tay nangaklon ken kat si bubuo. Papudawem day tapuso, day tapintas anapudno. Papudawem day tapuso, day tapintas anapudno. Naminsan nga altaw na panagjay sentro, naglugalak ichip apang pasahero. Naipatangak man ijay sango, nakadim na driver agwapo. May ayo akman itiin balikas na, kalang langak kano ni Jolina.
jay bukel ay nyugday ta. Nung nasilak jay bukel kamatistay ta. Nung nakulong jay bukel ibungday ta. Nung nakuti jay bukel sikugday ta. Akal, akal. Nung natangken jay bukel ay nyugday ta. Nung nasilak jay bukel kamatistay ta. Nung nakulong jay bukel ibungday ta. Puti jay bukel sikugday ta. Nung nakulong jay bukel ibungday ta. Nung naputi jay bukel sikugday ta. Anak man, nagpalpalak ilang, jay igit di bye-bye.
buwak at panagbiag ko. Che! Kasalanan yun, di ba ukong ko? Sakit sa amin, panatangis ko. Tsaka pumalaki ang amo. Baklamit kayang tunog ko. Gawa mo, dito na pagdalgan. Tasyang punay na agalan. Uray na taraki, when dapat yun, paggamit amang limlimo. Uray na taraki, when dapat yun, paggamit gayam-gayam ko. Uray na taraki, when dapat yun, paggamit gayam-gayam ko. Anda inak na sabat Umakit ngem na lapsat Inis ma kitkimid ma Nagtibayo to'y kaungat Lutilang pinet pauli Di pa maginawang sexy At ang wensan ti 60 Kung ay na kailat makagargari Umakit nga agpaiso Napig sa pailatin na babato Makaalino ti patong na Makaparuso pailatin nila Agbabaketa Isut kun nada kanya Uray manuy uyawen Di damet rikna Tuy marikna Agbabaketa Pudno nga agbabaketa Di dangamin na mutiganas Di bakit akainayan aya Agbabaketa Pudno nga agbabaketa Di dangamin na mutiganas Di bakit akainayan aya Yeehaw! Pumatol iti bakit Kaskala at taglang Awan sa pulim di kinasamit Arakop na ken inage Di bakit nasingsingpet Nabangbanglu awan mintis Uray nukuri bet-bet Awan sa pulim minakinagaget Dakilariro tay kunkunada Nga amoy lupa ti angot da Di bakit akaromansa Nagpaituma ti ganas na Agbabaketa Isut kunkunada kanya Uray manuy uyawen da Di damit rikna Tuy marikna Agbabaketa Pudno nga agbabaketa Di dangamin na mutiganas Di bakit akainayan aya Agbabaketa Pudno nga agbabaketa Di dangamin na mutiganas Di bakit akainayan aya Pumatol iti bakit Kaskala at daglang Awan sa pulim ti kinasamit Arakot na ken inage Di bakit nasingsingpet Nabangbanglu awan mintis Uray lukuri bet-bet Awan sa pulim minakinagage
Paniro tay kunkunada nga amoy lupa ti angot da. Di bakit akarumansa nagpay duma ganas na. Agbabaketa isut kunkunada kaniya. Uray manuy uyawen da di damit rikna tuy marikna. Agbabaketa kuno nga agbabaketa di dangamin na mutiganas. Di bakit akainayan ayat. Di dangamin na mutiganas. Di bakit akainayan ayat. Nusyak tuti agasawa pilyet tutay adot kwarta na. Uray bakit ako ribet-bet agpay sutay kunkunada. Uray bakit no masulay agluwa nukut kuder ay kumayet keda. Ay wen kut kudem kumagat kut kudem nagatel. Ari kapem magtimbo-timbokel kita kutun nakadakdakel. Ay kagat na alumabaga na kagat-gatel lakas laaba. Indem kutun tital-talo. Kay kayat kulangin tay baklangin tay babae abungan era. Tatay bakla pasak mula magulimeg da. Gem tay babae abungan era sigurado pa'y nga skandalosa. Anang sabna mangiktikan ruban. Ay wen kut-kudem kumagat kut-kudem nagatel. Ari kapem magtimbo-timbokel kita kutun nakadakdakel. Tay kagat na alumabaga na kagat-gatel lakas laaba. Indem kutun tital-talo. Kaya kulangin tay baklangin tay babae nga bungangera. Tatay bakla pasak mula magulimeg da. Ngem tay babae abungangera sigurado pa'y nga skandalosa. Anang sabna mangiktikan ruba. Indem kutun ital-talo. Batuta ni tatang, dakkel timurdong na, mabalin abalaan, taadda amot na. No peace item, adda ipugsik na, uray lang ang maulaw, di matamaan na. Batuta ni tatang, tamit natin lulukwan,
balaan, lumapet-petang di tanto malipatan. Batuta ni tatang, dakkel timurdong na, mabalin balaan, taad da abot na. No peace item, at da ipugsit na, uray lang maulaw, di matamaan na. Batuta ni tatang, tagit na penlulugwan, ket magusgustuan na ay ayamen ni nanang, no itira di nga agrunda da tatang, at itlog batuta na isot o sarenda. Tuy met batuta, lalukmet anabaken, ngem tirigat na itamaan na lumte. Batuta iranta, ngay sagot untugen ka, isunto di ay ayang ka, inton malpas di kalaysa. Isunto di ay ayang ka, inton malpas di kalaysa. Noon nang kami ay tawagin, na ako ay magsanay sa taktika ng militar. Hirap at parusa ang aking naranasan bago mag-drafting hanggang sa regional. Siyempre ang buwan ng kami ay maasay doon sa tuburan. Alauna ng gabi nang kami ay banatan ng mga rebelde, sila ang aming kaaway. Mayroon isang araw kami ay naubusan ng rasyon na bala, ulam at pagkain. Mag-uumaga na nang matigil ang labanan, nang mahawi ang usok, bangkay ay nagkakalat. Company ng Philippine Marine, sila ang dumating na aming reinforcement. Sa Alpha Company ng Philippine Army, kami ang Mr. Fighter sa Tuguran, Basilan. Mayroon isang minuto ako ay nagkamalay. Ako'y nakarinig ng tawag ni Commander. Ako'y nagtataka kung bakit
bagang lukampay di kamatayan. Umiga company ng Philippine Army, sila ang dumating na aming reinforcement. Sa Delta Company ng Philippine Marine, kami ang starfighter sa tuburan Basilan. Mayroon isang minuto ako ay nagkamanay. Ako'y nakarinig ng tawag ni Commander. Ako'y nagtataka kung bakit
Ni Mang Boyet na peklan ababaero, tirain na uray painokim mabaliw, awan pilyen na nga langa uray sino, basta nagblaus ken nagpalda sige manso. Certified at boy ni Mang Boyet, patulan na uray anyat itsura na, na minsan nga aldaw na buking ni bakit na, ngadda sa bali akakit-kibin na. Ay Mang Boyet na alakan, nagkararag ken naglemengkan, ni bakit mo sarsaraken nakan, at dapay igem na abadang, nukumangamin linepelam, taarem mo ngaglaplapunusan, ay awan kumati problemam, tatimigre nga asawam. Ni Mang Boyet natangken ti ulo na, di agnakem muray palken ni bakit na, gaputi arem na adi matepelan, ni Boyet kanayon nga madugulan. Ay Mang Boyet na alakan, agkararag ken naglemengkan, ni bakit mo sarsaraken nakan, at dapay igem na abadang, nukumangamin pinepelam, taarem mo ngaglaplapunusan, ay awan kumati problemam, tatimigre nga asawam. Ay Mang Boyet na alakan, agkararag ken naglemengkan, ni bakit mo sarsaraken nakan, at dapay igem na abadang, nukumangamin pinepelam, taarem mo ngaglaplapunusan, ay awan kumati problemam, tatimigre nga asawam. Ay Mang Boyet na alakan, agkararag ken naglemengkan, ni bakit mo sarsaraken nakan, at dapay igem na abadang, nukumangamin tinepelam, taarem mo ngaglaplapunusan, ay awan kumati problemam, tatimigre nga asawam. Ay, apo Barok Boyet, binagbagaan ka lang ganun kami din. Di ka tumat gamin mamatmatik ang nilulong nga simpot. Deta, di maganganad mo Barok. Pakanda nga ang agas kada kami, nasamay daytoy ken putput no, oray padasenyo. Di man
Speaking of reality, daytoy man ti may nga kantang maipaay kadag iti lalaki nga saan da natakdiran ti kinalalaki da. Kantalaeng karubangem no daman kinagpaiswanan na ay ket respeto para kanya data narigat ti nagbalin nga kasasaad da. Ngem nagmayat nga buyaen. Para kanino? Secret. Nagtarakit pukis mo, nagtaer ti takder mo, nagtakkel tamasels mo, borburan pa'y barukong mo. Kabut-buteng day talangam, pati tirong apandakalisyan. No nagnakan ti kaadwan, talyawan data pusturan. Kaduan na babae, arapa abda katrabii. Daitang macho abagim, kaayayo da akirmi. Ngeman yan, akiktot mi, tilaing mua ng pili. Sinarak mo, kay babae, anang tirdit kinalalaki. Sirok ti pandiling, kinalalakim na kaduling. Aglabakin at kupin, agaw awir kapay di upin. Aglansyaken at sagat, agpisukin agdengdeng. Daykat naganag mo, iti kapipili. Adu kanot pinaspasangit mo, inararem sampiranawan. At tapay tinagsamal, na mati nga ikalaysan. Arig na paikit na dalisan, inalampay aninang. Anya tata, tirupam nakasarak sunat na bakna. Sirok ti pandiling, kinalalakim na kaduling. Aglabakin at kupin, agaw awir kapay di ubing. Aglansyaken at sagat, at pisukin at dingding. Daytat naganap mo, iti kapipili. Nagmayat abuyaen, tabagin pa'y tiyag palengken. Agugas, tinanganan, ken agsibug ti mas masetas. At damit tay makibarbartek ka, ngem kela at nga agtaray ka. At daytan ti tudo, tasalapay kumabasada. Sirok ti pandiling, kinalalakim na kaduling. Aglabaken at kupin, agaw awir kapay ti ubing. Aglansyaken at sagat, agpisukin at dengdeng. Daytat naganap mo, iti kapipiling. Sirok ti pandiling, kinalalakim na kaduling. Aglabaken at kupin, agaw awir kapay di ubing. Aglansyaken at sagat, at pisukin at dengdeng. Daytat naganap mo, iti kapipiling. Daytat naganap mo, iti kapipiling. Daytat naganap mo, iti kapipiling. Si kantay kapintasan, ta naglabasit day tarupam. Iday mo,
panaahitan, sinukat ang pinaugedam. Buok muwa na kulayan, pintas nga aglaplapusanan. Tidakas nahan nga nila kay mo, tiin ka isagsaganaan. Anmet nga tay makibibiyang, no isuti pagragsakam. Uray pa'y amin ken kakit na yunam, sa ngulikod pa ekstensyonam. Angem ko may sardeng mo kuman, talakay mo alipliputam. Ta isuti na ngaklon kanyam, idi bardang isit kapailang. Ay maulawak sa wen, maulawak sa Mildred. Jakmeten mataro san tigtignay mo analimed Mildred. Unak no tay ka den nam nga asawa tiin ka ipatpateg. At talagarod ken kandi ka payla amarmarnek. Maulawak sa Mildred. Jakmeten mataro san tigtignay mo analimed Mildred. Unak no tay ka den nam nga asawa tiin ka ipatpateg. At talagarod ken kandi ka payla amarmarnek. Si kantay ka baknangan, tiladat pagpalpala ilangam. 24 oras ka nga online, puro selfie kargana ta timeline. Kasano nga tamit tay pamilyam, dimpay pulos ang mapagserbiyan. Kasta lang arudan iti ubram, balang kantis kanto pailang. Manang kuwad dapay oras mo, at anangin day tabiyag mo. Maan anuno nangisit kudil mo, wenno narasay takid kiday mo. Inapateg may satlakay mo, tay nangaklon ken kat si bubuo. Papudawem day tapuso, day tapintas anapudno. Papudawem day tapuso, day tatpintas anapudno. Naminsan nga altaw na panagjay sentro, naglugalak ni jeep apang pasahero. Naipatangak man ijay sango, nakadim na driver agwapo. May ayo akman itiin balikas na kalanglangak kano ni Jolina. Isem puman di nagpaiduma, tanag kamalianak nga artista. Maguswak matay ko'y atrayer, uray magaradyo, pintas ko tinatiyawen. Dilat iyat nuwag ikamno, tama sa kita dito'y tumengko. Anyal nga ilet na, dito'y gainak naglugaran. Kadyak nala amalisya, kamay di karet nuwag itwan. Itinadandani kami makadanon, panagi kambyo, inamitin ipalalon. Uray la tumakter dagiti barbon,
jay bukel, akal, akal. Nung natangken jay bukel, ay nyug dayta. Nung nasilak jay bukel, kamatis dayta. Nung nakulong jay bukel, ibong dayta. Nung nakuti jay bukel, sikong dayta. Tambo-tambo. Nung nalabaga jay bukel, bugbugay ko. Nung nangisit jay bukel, takit kaldi. Nung nasilig jay bukel, akal, akal. Nung natangken jay bukel, ay nyug dayta. Nung nasilak jay bukel, kamatis dayta. Nung nakulong jay bukel, ibong dayta. Nung naputi jay bukel, sikong dayta. Kulong jay bukel, ibong dayta. Nung nakuti jay bukel, sikong dayta. Anak man, nagkalpalak ilang, jay igit di bye-bye.
Wedding girl, sister, bork at panagbiag ko. Check! Kasalanan yun, di ba upang ko? Sa kisapit, panatanis ko. Tsaka pumalaki ang amo. Baklamit kayang tunog ko. Gawa mo, dito nakadaldan. Dahil siyang kulay na agalan. Uray na taraki, pero dapat yun maglamit amang limlimo. Uray na taraki, pero dapat yun maglamit gayam-gayam ko. Uray na taraki, pero dapat yun maglamit gayam-gayam ko. Anda inak na sabat, umakit ngem na lapsat. Inis ma, kitkimid ma, nagtibayo to'y kaunga. Dutila nga pinet paudi, di pa maginawang sexy. At ang wensan P60, yung ay na kailat makagargari. Umakit nga agpaiso, napig sa pailat inababato. Makaalino ti patong na, makaparuso pailat kinina. Agbabaketa, isut kun kunada kanya. Uray manoy uyawen dak di damit rikna, tuy marikna. Agbabaketa, kudno nga agbabaketa. Di dangamin na mutiganas, di bakit akainayan ayan. Agbabaketa, kudno nga agbabaketa. Di dangamin na mutiganas, di bakit akainayan ayan. Yeehaw! Ipumatol iti bakit, kaskala at tatlangit. Awan sa pulin di kinasamit, arakot na ken inage. Di bakit nasingsingpet, nabangbanglu awan mintis. Uray dukuri bet-bet, awan sa pulin minakinagaget. Dakelariro tay kunkunada, nga amoy lupa ti angot da. Di bakit akaromansa, nagpaituma ti ganas na. Agbabaketa, isut kun kunada kanya. Uray manoy uyawen dak di damit rikna, tuy marikna. Agbabaketa, kudno nga agbabaketa. Di dangamin na mutiganas, di bakit akainayan ayan. Agbabaketa, kudno nga agbabaketa. Di dangamin na mutiganas, di bakit akainayan ayan. Ipumatol iti bakit, kaskala at datlangit. Awan sa pulin ti kinasamit, arakot na ken inage. Di bakit nasingsingpet, nabangbanglu awan mintis. Uray dukuri bet-bet, awan sa pulin
Ulen minakinagagit Lakilariro tay kunkunada Nga amoy lupa ti angot da Di bakit akarumansa Nagpay duma ganas na Agbabaketa Isukon ko nada kaniya Uray manuy uyawen da Di damit rikna Tuy marikna Agbabaketa Puno nga agbabaketa Di dangamin na mutiganas Di bakit akainayan ayat Di dangamin na mutiganas Di bakit kainayan ayat Nusya tuti agasawa Pilyet tutay adot kwarta na Uray bakit ako ribet-bet Agpay sutay kunkunada Uray bakit no masulay agluwa Nukut kuder ay kumayet keda Ay wen kutkudem kumagat kutkudem nagatel Ari kapem magtimbo-timbokel kita Kutun nakadakdakel Tay kagat na alumabaga na kagat-gatel lakas laaba Indem kutun tital-talo Kay kayat kulangin tay baklangin tay babae abungang era Tatay bakla pasak mula magulimeg da Gentay babae nga bungang era Sigurado pa'y nga skandalosa Anang sabna mangigtikan ruban Ay wen kutkudem kumagat kutkudem nagatel Ari kapem magtimbo-timbokel kita Kutun nakadakdakel Tay kagat na alumabaga na kagat-gatel lakas laaba Indem kutun tital-talo Kaya kulangin tay baklangin tay babae nga bungang era Tatay bakla pasak mula magulimeg da Ngentay babae bungang era Sigurado pa'y nga skandalosa Anang sabna mangigtikan ruban Indem kutun ital-talo Umay kan ading tainta agay ayam Ay ayamen tatay batuta ni tatang Nakalinlinis, nagganas nga igaman Numapet-petang di munto malipatan Batuta ni tatang, dakkel timurdong na Mabalin abalaan, taadda amot na No peace item, adda ibugsik na Uray lang ang maulaw, di matamaan na
Isunto di ay ayang ta into malpas ti kalaysa. Umay kan ading tainta agay ayang ay ayamen ta tay batuta ni tatang nakalinlinis nagganas nga igdaman lumapet petang di kanto malipatan batuta ni tatang dakkel timurdong na mabalin amalaan taanda abot na no peace item at da ipugsit na uray lang maulaw di matamaan na batuta ni tatang tawid na penlulugwan ket magusgustuan na ay ayamen ni nanang no itira di nga agrunda da tatang at itlog at batuta na isot o sarenda tuy met batuta lalok met anabaken ngem tirigat na kitamaan na lumunte batuta ana iranta ngay sagot untuken ka isunto di ay ayang ta inton malpas di kalaysa isunto di ay ayang ta inton malpas di kalaysa. Noon nang kami ay tawagin na ako ay magsanay sa taktika ng militar. Hirap at parusa ang aking naranasan bago mag-drafting hanggang sa regional. Siyempre ang buwan ng kami ay maasay doon sa tuburan. Alauna ng gabi nang kami ay banatan ng mga rebelde, sila ang aming kaaway. Mayroon isang araw kami ay naubusan ng rasyon na bala, ulam at pagkain. Mag-uumaga na nang matigil ang labanan, nang mahawi ang puso, bangkay ay nagkakalat. Umiga company ng Philippine Marine, sila ang dumating na aming reinforcement. Sa Alpha Company ng Philippine Army, kami ang Mr. Fighter sa Tuguran, Basilan. Mayroon isang minuto
Ako'y nagtataka kung bakit ako'y buhay doon sa Mindanao, Tuburan, Basilan. Akala ko noon mundo ay katapusan, sa nagbabagang punglo, kampay di kamatayan. Umiga company ng Philippine Army, sila ang dumating na aming reinforcement. Sa Delta Company ng Philippine Marine, kami ang starfighter sa Tuburan, Basilan. Mayroon isang minuto ako ay nagkamanay. Ako'y nakarinig ng tawag ni Commander. Ako'y nagtataka kung bakit ako'y buhay doon sa Mindanao, Tuburan, Basilan. Akala ko noon mundo ay katapusan, sa nagbabagang punglo, kampay di kamatayan. Akala ko noon mundo ay katapusan, sa nagbabagang punglo, kampay di kamatayan.
tirain na uray paino kim mabaliw. Awan pilyen na nga langa uray sino, basta nagblaus ken nagpalda sige manso. Certified at chick boy ni Mang Boyet, patulan na uray anyat itsura na, na minsan nga aldaw na buking ni bakit na, ngadda sa bali akakit-kibin na. Ay Mang Boyet, naalakan, nagkararag ken naglemengkan, ni bakit mo sarsaraken nakan, at dapay igem na abadang, nukumangamin dinepelam, taarem mo ngaglaplapunusan, ay awan kumati problemam, tatimigre nga asawam. Ni Mang Boyet natangken ti ulo na, di agnakem muray palken ni bakit na, gaputi arem na adi matepelan, ni Boyet kanayon nga madugulan. Ay Mang Boyet, naalakan, agkararag ken naglemengkan, ni bakit mo sarsaraken nakan, at dapay igem na abadang, nukumangamin pinepelam, taarem mo ngaglaplapunusan, ay awan kumati problemam, tatimigre nga asawam. Ay Mang Boyet, naalakan, agkararag ken naglemengkan, ni bakit mo sarsaraken nakan, at dapay igem na abadang, nukumangamin pinepelam, taarem mo ngaglaplapunusan, ay awan kumati problemam, tatimigre nga asawam. Ay Mang Boyet, naalakan, agkararag ken naglemengkan, ni bakit mo sarsaraken nakan, at dapay igem na abadang, nukumangamin tinepelam, taarem mo ngaglaplapunusan, ay awan kumati problemam, tatimigre nga asawam. Ay apo Barok Boyet, binagbagaan ka lang ganun kami din. Di ka tumat gamin mamatmatikan ni Lulong nga simpot. Deta ti maganganad mo Barok. Empakanda nga ang adas kada kami, nasamay daytoy en putput no. Di mano
balik tinulungon. Aray ko. Sana balik kung ano, dahil panangkal ko matawid ko. Patig sa ino, dahil arthritis na dahil yung manakatanong mahuli hindi. Sige, ito ako. Magsitig ni doktor tong paisunak man dahil ay sakit siya. Ito. Speaking of reality, dahito man ti may isang kantang maipaay ka dagiti lalaki nga saan da natakdiran ti kinalalaki da. Kantalaeng karubangem no daman kinagpaiswanan na ay ket respeto para kanya data narigat ti nagbalin nga kasasaad da. Ngem nagmayat nga buyaen. Para kanino? Secret. Nagtarakit pukis mo, nagtaer ti takder mo, nagtakkel tamasels mo, borburan pa'y barukong mo. Kabut-buteng day talangam, pati tirong apandakalisyan. No nagnakan ti kaadwan, talyawan data pusturan. Kaduan na babae, arapa abda katrabii. Day tamat, jo abagim, kaayayo da akirni. Ngeman yan, akiktot mi, tilaing mua ng pili. Sinarak mo, kay babae, anang tirdit kinalalaki. Sirok ti pandiling, kinalalakim na kaduling. Aglabakin at kupin, agaw awir kapay di uping. Aglansyaken at sagat, agpisukin agdengdeng. Daykat naganag mo, iti kapipili. Adu kanot pinaspasangit mo, inararem sampiranawan. At tapay tinagsamal na mati nga ikalaysan. Arig na paikit na dalisan, inalampay anina. Anya tata, tirupam nakasarat sunat na bakna. Sirok ti pandiling, kinalalakim na kaduling. Aglabakin at kupin, agaw awir kapay ti uping. Aglansyaken at sagat, at pisukin at dingding. Daytat naganap mo, iti kapipili. Nagmayat, abuyaen, tabagin pa'y tiyag palengken. Agugas, tinanganan, ken agsibug ti mas masetas. At damit tay makibarbartek ka, ngem kela at nga agtaray ka. At daytan ti tudo, tasalapay kumabasada. Sirok ti pandiling, kinalalakim na kaduling. Aglabaken at kupin, agaw awir kapay ti uping. Aglansyaken at sagat, agpisukin agdengdeng. Daytat naganap mo, iti kapipiling. Sirok ti pandiling, kinalalakim na kaduling. Aglabaken at kupin, agaw awir kapay ti uping. Aglansyaken at sagat, agpisukin agdengdeng. Daytat naganap mo, iti kapipiling. Daytat naganap mo, iti kapipiling.